kopilo Pakistan pen India adet angbong ron kedoji pura ilitum kachini nangji lapen kachere nangji kopilo ron dolote elitum kopilo keklem nangji non het kapang dakpon mok drill abu thak aja hok atum manghu det thai lasi joy ke alam pen che than lote mok drill puke ron me aphan kachisik mate kacharli lunkan che pate te aprang prang rehearsal mate practice puta pupu lason thotsi nonta India det lapen Pakistan adet angbong ron me ke doji angring doko kapotsi moment men ron thurphut plotang te kopuson si keklem nangjima pu asat kachelanglo lapen kacharli po pinike ron me ahut siren kapang reng pen radaphan kapachini mek mate warning bom kapang bo pen me ke cho hut me kapamep moni ratuma phan ningthe muchot adim ke pon ke wanasai men soluk soda ka hut se kelang aphan lapen kapre ka kenang soda war sai an mema henoma lapen henolang plote ke pa me labji aphan rad atumta non pen kachisik dun thek ji aphan lapen anparta amut pike ron me ahut kenang sot an kachisik thek ji aphan si pinia asat kelang po Pini por phai pli arnikang samlote penang an a district along siren pangreng po lakela so mock drill kecheng po pu aphanlo la ilitum rara so jong atum keklem dun nangji ke kecheng si ke herere det nang po pini ke kacharli aphan chotlang pu chini nang po an paran ke bang ar pu ke do atum kachethan kimum alam an ar judun pen kroidun nang po ning chibi dun nang po atheke mo a hoka hak aron kithura hut kacherai kom la pen bang aphanta kerai kom dun thek ji aphan Karbiang long amenta klangdon seta kategori hini medium priority location pusi pangtheklo high priority location pu abang ke kali ladak ko antong kacharli jine lapen kapacharli jine lakya porsi ethanpo News Desk report Northeast Karbi Live